sada, hita da, ulang lupa hita da. Bai hata ni Tuhan i. Porini au, o Tuhanku, na malanggar titah-Mu, titah-Mu, ulang moru holong-Mu. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, kuria ni Tuhanta GKPS Bekasi, ija pe marianan. Puji Tuhan, boi ma hita markebaktian secara live streaming bani situasi na masa na ialami hita bani pandemi COVID-19 panorang on. Satonggo ma hita, ase bani ari-ari na laho roh on, boi hita sehat jorgit, janah riap markebaktian i garejanta on. Tugah-tugah hubanta haganupan. Na parlobei, sadari on, Minggu tanggal 20 September 2020, ibahen hita do malam puji-pujian, laho menyambut Pesta Olop-olop GKPS Resort Bekasi, ai ma na ipungkah bani panorang jam 19 atap pe jam 7 malam sampai salosei. Ase riap ma hita mangolopkon mendukung acara ai na ibahen marhiteihon ni media live streaming Facebook, YouTube GKPS Bekasi. Na paduahon, bani ari Minggu na roh on, tanggal 27 September 2020, marpesta olop-olop do hita GKPS Resort Bekasi. Tonggohon hita ase haganup acara ai dear mardalan. Paima ipungkah hita kebaktianta, pake hita panorang martonggo secara pribadi. Saat teduh imulai. Amen. Saat teduh selesai, riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita marhitei dodingta Haleluya nomor 450, ayat 1 tambah ayat 3, Sihol do uhurnami. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Tenger do uhurta, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas, age na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah paridop ni uhur na tarsulur. Ihasiholkon uhurMu do manggoluh hanami ibagas hatuaonMu. Domma bage dalan ibahen Ham mamuhoi uhurnami, ase itandai hanami harosuh ni uhurMu. Martoru ni uhur do hanami nuan, mangindo hu Bamu. Bere Ham ma TonduyMu na pansing in bennami, ase porsaya hanami bana holongMu, na gabe harorohon ni malas ni uhur pakon hatuahon. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 407, ayat 1 das hubani ayat 2, Puji ma Jahowa. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalan goraran-Ni in. Haganupan jolma sai marsomba ma, sai hagoluhkon hata-Ni in. Holso haganupan lambun, tubu ma malas ni uhur. Domma pangarapan holong na totap, dob mangolopkon goran-Ni. Ingon do marsomba bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do i. Ulang na maloja, sai irikkon ma, rap mambalosi hata-Ni in. Holso haganupan lambun, tubu ma malas ni uhur. Domma pangarapan holong na totap, rap mandodingkon Haleluya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopothon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobei-Mu, mansopotkon dosa na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear hubannami. Gati do homa hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan hubani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah hanami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang ma na madear ibahen hanami, balos ni na lang madear, binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur. Patoguhkon halak na ibagas hagelekon pakon pandolean. Sonai age padannami dompak Ham. Gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma, ase roh hanami mansopothon dosanami. Maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonKu ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonKu songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 151, ayat 1 das hubani ayat 3, dong do bah tubuh dear in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Kita sambut firman Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 453, ayat 1 tambah ayat 3, Pitah Ham Tuhan. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, bani na sihol hita mambogei hata hagoluhan na humbani Tuhanta, ase pasirsir hita ma hadirionta. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Salom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu. Salom ma homa hubani nasiam, orang tua nami, bapa inang na maposo, hita haganupan na adong i Jemaat Bekasi, mulai humbani sektor 1 ronsi das hubani sektor 6, na mandihuti ibadahta on marhiteihon live streaming. Puji Tuhan, margogoh ma tong hita mandompakkon na masa on, riap pakon Tuhanta. Horas banta ganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta, ai ma bani kebaktian Mingguta sadari on, ai ma ibuat do humbani Lukas 17, mamungkah ayat 26, ronsi das hubani ayat 37. Nasiam bapa inang hita ganupan, sonai age nasiam i rumah ni bei, hata ni Tuhan na sihol menyapa hita bani kebaktian minggunta, ai ma ibuat humbani Evangelium Lukas 17, mamungkah ayat 26, ronsi das hubani ayat 37. Ibasa hanami hata ni Tuhanta, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta tene. Tanda-tanda ni parroh ni Jesus paduahalihon. Songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Mangan minum do sidea, mambuat boru, anjaha palahohon boru, das bani panorang ni si Noak, masuk hubagas parau ai. Jadi roh ma bah na sumbang ai, mamboiskon sidea haganup. Songon na masa bani panorang ni si Lot, mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Tapi bani panorang parlaho ni si Lot hun huta Sodom, turun ma udan apuy pakon hirtah hun babou, laho mamboiskon sidea haganup. Sonai ma masa bani ari ai, talarhonsi Anak ni jolma in. Ise bani ari ai i atas tayub, anjaha ugas-ugasni adong ibagas rumah, ulang ma pala ia turun laho mangalop ai, anjaha na i juma pe, ulang ma pala mulak. Ingat ma parinangon ni si Lot. Magouan hosah ma na sihol paluahkon hosahni, tapi na magouan hosah ai do na pagoluhkonsi. Huhatahon ma bannima, bani na saborngin ai, adong ma dua halak sapodoman, sada ijalo, na sada nari itadingkon do. Rap manduda ma dua naboru. Sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Adong ma dua halak i juma, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Jadi nini sidea ma mambalosisi, ija ma ai, Tuhan? Jadi nini ma bani sidea, ija adong bangkei, hujai do martumpu kawak. Nai ma das ni hata ni Tuhan. Sahali nari, horas, selamat hari Minggu ma banta haganupan. Age hubani nasiam, bapa inang, orang tua nami na maposo, na mandihuti ibadah live streamingta on hun rumah ni bei. Salom. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, aha do na sihol ipaondos hata ni Tuhan on hubanta na gabe pesan rohani? Ai ma, ase haganupan hita halak na porsaya, nasiam bapa inang na maposo, haganupan hita halak na porsaya hubani Tuhan in, bani parjalanan ni goluhta on, tetaplah setia kepada Tuhan. Tetaplah percaya kepada Tuhan sampai hari Tuhan itu tiba. Kita tidak tahu kapan saatnya hari Tuhan. Tetapi kebenaran firman mau mengingatkan kita melalui perikop khotbah ini, supaya kita sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kita untuk tetap sahali nari, untuk tetap setia di dalam Tuhan, porsaya hubani Tuhan, pakon mangkorjahon na madear bani pardalanan ni goluh on. On ma na ipaingat, on ma na ipagolpa hubanta tene, bani perjalanan kehidupanta on, ulang hita madabuh hubani rosuh-rosuh ni daging. Nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Teks ni ambilanta on sebenarnya dimulai dari pertanyaan orang Parise kepada Tuhan Yesus. Kita bisa melihat, yaitu di ayat yang ke-20, ya. Ada pertanyaan orang Parise, dan itu adalah pertanyaan pada umumnya banyak orang, yaitu, kapankah hari Tuhan itu datang? Ditanyakan itu kepada Tuhan Yesus. Yang bertanya itu, Bapak, Ibu, Saudara, hita ganup na hinarga ni Tuhan, adalah orang Parise. Dan itu juga adalah pertanyaan banyak orang konteks kini dan saat ini. Banyak orang yang ingin mengetahui secara pasti penanggalan yang tepat, waktu yang tepat. Kapankah kedatangan Anak Manusia itu? Mungkin tujuanni, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ase ipersiapkon diri tene. Ase ibotoh martobat. Anggo ibotoh ma tongon patar parroh ni Tuhan in, tontu martobat ma. Anggo ibotoh ma patar. Kan ai do ge. Mungkin itu penyebab nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ase bahat halak ingin mengetahui. Bahkan banyak orang membuat rekaan-rekaan. Kapankah hari Tuhan itu akan muncul, akan datang ke dunia ini? Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, naha do balos ni Naibata pasal ai? Naha do nini Tuhan pasal ai? Tontu on do na porlu tene. Naha do tongon, apa kata firman Tuhan tentang, apa jawaban Tuhan tentang kedatangan hari Tuhan itu? On ma balosni. Balos ni Naibata ijon isobut mulai ai ma ayat ni teks ni ambilanta, ayat 26 ronsi das hubani ayat 37. Aha do na sihol ijon ipatugah? Na parlobei, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na jawaban Tuhan adalah, mari kita mempersiapkan diri. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Tuhan tidak juga memberikan jawaban yang pasti, misalnya tahun 2021, bulan 1. Tidak, Tuhan tidak menjawab itu. Tetapi yang Tuhan jawab adalah supaya orang-orang percaya itu mempersiapkan diri. Mari kita mempersiapkan hati dan pikiran kita sebagai orang Kristen, mempersiapkan kedatangan Tuhan itu, yaitu dengan hidup percaya, hidup setia, dan menjauhkan yang tidak baik di dalam kehidupan ini. On do na ipangindo Tuhanta Naibata tene. Anggo tonggor hita ijon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, isobut Naibata do bani ayat 26 ai, tonggor ma bani jaman ni si Noak. Jadi Bapak, Ibu, Saudara, kita bisa melihat di dalam Kejadian 7, ya. Bani 1 Musa bindu 7, ijai ma peristiwa si Noak. Apa yang terjadi di situ, Bapak, Ibu, Saudara? Kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, banyak orang yang tidak lagi mau mendengarkan perintah Tuhan. Banyak orang yang tidak lagi setia kepada Tuhan. Domma mangkorjahon hamagoan mando ganupan. Domma mangkorjahon na masambor mando ganupan. Pitah sada keluarga mando yang setia kepada Tuhan, yaitu keluarga Noak. Dan keluarga Nuh percaya sungguh-sungguh kepada Tuhan. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara, Tuhan berkata, "Nuh, Aku melihat kalian adalah keluarga yang setia. Aku mau menghabiskan dunia ini. Persiapkan satu perahu." Jadi parentah Tuhan ai, nasiam bapa, nasiam inang, sedo dohorhon pantai tene. Tetapi bani gunung-gunung. bani buntu-buntu, bani dolok-dolok. Tetapi ijon ma idah hita kesetiaan keluarga Noak mendengarkan perintah Tuhan. Berbanding terbalik, Bapak Ibu Saudara, dengan orang-orang banyak pada waktu itu yang tidak acuh lagi akan kebenaran firman. Lang peduli be akan kebenaran firman, tetapi keluarga Noak adalah orang-orang yang mau mendengarkan firman Tuhan, sehingga apa? Orang yang mau mendengarkan firman Tuhan itu yang selamat, Bapak Ibu Saudara. Sekali lagi, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan itu yang selamat. Begitu juga dalam konteks Lot. Orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan itu yang selamat. Jadi sada perenungan do on banta tene, age dalam konteks sonari on, topik mingguanta adalah Naibata pataridahkon kuasani marhitei bencana alam. Firman Tuhan mau berefleksi bahwa orang yang mendengarkan perintah Tuhan itu yang selamat. Hita on pe na mau mendengarkan perintah Tuhan, na mau mendengarkan perintah ni negara, memakai masker, jaga distancing, jangan meramai-ramai anggo lang perlu, ai do holi na selamat. Anggo lang, siap ma hita. Ai ma refleksi ni on, hanami mangidah, nasiam bapa, nasiam inang. Kenapa keluarga Noak selamat? Mereka mendengarkan firman Tuhan dan setia kepada Tuhan. Kenapa yang lain tidak selamat? Lang ra sidea manangar hata ni Tuhan, lang ipersoalkon hata ni Tuhan. Emangnya gua pikirin, mungkin itu katanya. Dalam konteks kita sekarang ini juga, dalam bencana alam ini, kami melihat, menerjemahkan, Bapak Ibu Saudara, hita ganupan, kuria ni Tuhan na dong i jemaat Bekasi on, mulai sektor 1 das hubani sektor 6, on bencana alam do pandemi on. Corona on hanami mangidah bencana alam, buktinya ahli-ahli, dokter-dokter profesional sampai sonari tidak menemukan vaksin corona. Aha do na sihol ipatugah ijai? Bahasa kuasa manusia itu terbatas. Mungkin banyak orang yang mulai sombong. Dunia ini mungkin mulai ada yang sombong. Tetapi melalui virus ini, kita mulai tersadarkan, kita manusia tidak ada apa-apanya rupanya. Anggo manggila Tuhan marhiteihon alam on, boi do maripas hita ganupan. Tetapi firman Tuhan berkata, siapa yang mendengarkan firman Tuhan, itu akan selamat. Dalam konteks kita ge, dengarkan kita juga Tuhan. Kita dengarkan pemerintah. Jaga jarak. Pergunakan masker. Gati cuci tangan. Bawa hand sanitizer. Ulang martumpu-tumpu anggo lang penting tumang. Ase mari kita melakukan, mendengarkan, mambogei perintah on tene. Ai do na terjadi bani keluarga si Noak, ai do terjadi bani keluarga Lot. Siapa yang mendengarkan firman Tuhan, selamat. Mase lang selamat parinangon ni si Lot? Kenapa dia menjadi tiang garam, Bapak Ibu Saudara? Kalau kita melihat dalam teks ini, dia tidak mendengarkan kebenaran firman. Firman Tuhan berkata, "Jangan lagi pandang ke belakang." Itonggor tong ku pudi, ai ma ge jugul tong. Isuruh pakai masker, doang homa pakai hita. Anggo barsin ham, sanggah i rumah ulang hu darat, laho homa hita mar-Happy Ria hu Alfamidi. Hati-hati, firman Tuhan berkata, orang yang mendengarkan firman Tuhan, ai do na selamat bani konteks ambilanta, nasiam bapa, nasiam inang. Kenapa hanya keluarga Noak yang selamat? Karena hanya mereka yang mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Kenapa Lot selamat, istrinya tidak? Karena Lot mendengarkan firman Tuhan, sedangkan istrinya tidak mendengarkan firman Tuhan. Jadi on do refleksi yang sangat luar biasa. Paingatkon, pagolpahon hita tene. Firman Tuhan tidak berkata besok hari Tuhan. Tetapi anggo hanami homa menterjemahkan firman Tuhan on, bahwa bencana alam juga bisa dipakai Tuhan untuk menyadarkan umat manusia akan keterbatasan-keterbatasannya. Anggo tonggor hita bani konteks Nuh dan Lot, bencana alam ijon justru dipakai Tuhan. Tuhan do mambahen bencana alam ai tene. Iparoh ma banjir bandang, iparoh ma bah na sumbang, iparoh ma apuy kirtah hu huta Sodom dan Gomora. Anggo tonggor hita ijai bahwa Tuhan do parohkon ai untuk mengingatkan orang akan keterbatasan, akan dosa-dosa mereka. Kan ai do ge. Jadi on do homa na gabe sipaingat hubanta, huria ni Tuhan, halak na porsaya, hita ganupan jemaat Bekasi, na adong i sektor 1 das hubani sektor 6, songon na tegang tuhu didah. Perasaanku do da. Santai saja. Horas ma banta ganup. Halo, ulang mi terus songon na tegang tumang. Santailah, tapi hubagas hata ni Tuhan ai, ulang homa mendal. Santai tapi mendal homa, tongkin nai laho hu barat, mintor lang homa marmasker, pajago-jagoan, hati-hati. Ai do ge, kan ai do ge. Jadi on ma na ipaingat, on ma na ipagolpa hata ni Tuhan, salinari, nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahwasanya kalau kita melihat di sini, orang yang mendengarkan firman Tuhan, itu yang selamat. Tapi orang yang tidak mendengarkan firman Tuhan, itu yang binasa dalam konteks Ayub, konteks Lot dan konteks Nuh. Tentu on do na ipaingat hita bani hita sondahan on. Banyak godaan nasiam bapa, nasiam inang. Songon doding 492. Ai termasuk favorit nami do ai. Bapak Porhangerta pe favorit ni do ai. Janah ilaguhon sidea do ai bani malam puji-pujian on, ai mase saksihon hita ma bodari jam 7. Bai hamajuan ni jaman on, buei halilian mambaen mago jolma in. Mari kita ke back to the Bible, kembali ke firman Tuhan. Hiduplah sesuai dengan kebenaran firman. Bogei hita hata ni Tuhanta, ulang abeihon hita ai. Bogei hita hata ni pamarentahta, ulang abeihon hita ai. Tuhan ma mamasu-masu, Tuhan ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa ma tongon Tuhan sombahkonon nami Bamu. Bani idop ni uhur, bani holong, bani panramotionMu, na iahapkon hanami ronsi das bani panorang on. Begitu besar kasih Tuhan menyertai dan memelihara kami. Dan kami menyadari tanpa campur tangan Tuhan dalam kehidupan kami, kami tidak ada apa-apanya. Tarima kasih Tuhan bani kehidupan. Tarima kasih Tuhan bani kesehatan. Tarima kasih Tuhan bani gogoh na ibere Ham hubannami kuriaMu na adong i jemaat Bekasi. Ase Ham ma tongtong manramotkon, mangkawahkon, mamparmudu-mudu hanami kuriaMu na dong i jemaat Bekasi on. Lang adong na ponop Tuhan. Lang adong na lingot humbani panonggorMu, ise on hanami haganupan. Talar do haganup. Ibotoh Ham do na masa, pergumulan, situasi, keadaan nami. Tapi pos uhur nami bersama Tuhan, monang do hanami mandompakkon na masa on. Pasu-pasu Ham haganupan PHMJ, majelis, pengurus sektor, sonai age kategorial, ase Tuhan ma manramotkon, mampardiatei. Ajari Ham hanami tongon Tuhan, untuk semakin rindu, untuk semakin ai ma marhasiholan, marsaor pakon Ham, songon hataMu bani Matius 6 ayat 33. Cari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, segala sesuatu Tuhan yang menambahkan. Ase ulang mandaoh hanami humbaMu tongon Tuhan, tarlobih bani masa-masa sulit on. Ulang logika berpikir nami iandalhon hanami tongon Tuhan bani masa-masa sulit on, tapi justru sebaliknya, bersama Tuhan ma hanami, ase monang hanami mandompakkon na masa on. Halani ganjang do tangan ni Tuhan nami, gok kuasa do Tuhan nami, na laho manramotkon, mamparmudu hanami. Tarima kasih diatei tupa. Secara khusus homa tongon Tuhan, malas uhur nami. Halani holongMu, ondos do ibaen Ham hataMu hu tongah-tongah nami GKPS halak Simalungun, domma 117 tahun, ase ulang hanami be mardalan ibagas hagolapon, tetapi sondang ni Tuhan ma manggoki uhur pakon pingkiran nami. Dihut do Tuhan hanami saresort Bekasi mangkamalaskon mangolopkon in, janah bodari ibaen hanami do pra olop-olop. Ai ma bentuk malas ni uhur nami, na laho menyambut kehadiran ni firman i tongah-tongah nami. Ase baen Ham haganup hanami siparsimada, heja mareta-eta. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Tarpuji ma Ham. Diatei tupa ma. Bagas Kristus Jesus, ondos ma haganup hanami, horja pargoluhan nami, secara pribadi, sektor, kuria, resort, sa-GKPS. Tuhan memberkati, ronsi negara nami on, ronsi dunia on. Tuhan, Ham do na mambotoh, hunja do virus corona on, aha do haroh-rohan ni on, Ibagas kuasamu mat do in haganup. Halani ai ondos ma hubamu. Ibagas Kristus Jesus, diatei tupa ma bamu tongon Tuhan. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagiku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami, pakon haganup goluhnami. Tarima kasih hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouan, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing, anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holongMu hubannami. Ajari Ham hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bani goluhkon. Ham Tuhan Naibata simada kuasa ampa hagogohon. Domma italuhon Ham hagogohon ni dousa, sibolis ampa hamatean marhitei Jesus Kristus. Janah domma isuruh Ham Tonduy Napansing marianan ibagas hauhuronnami, mambahen boi hanami mandilo Bapa hu Bamu. Paruhuri Ham hanami, ase ihagoluhkon hanami haluahon, na dob ilayakkon Ham, anjaha boi hanami das hubani hamardekaon na sintong selaku anak-anak ni Naibata. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, ampa Sipaluah hanami, na manggoluh pakon na markuasa, riap pakon Ham ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, Naibata sitolu sada, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Salom ma banta haganupan. Salom. Jemaat ni Tuhan mulai sektor 1 das hubani sektor 6. Horas, Tuhan mangkasomani hita. Horas. Ia, salom ma hubanta haganupan. Salom. Parlobei tarima kasih hatahononta bani Tuhan. Acara ibadah Minggu secara live streaming domma mardalan ibagas na dear. Na paduahon, tarima kasih ma hubanta haganupan na terlibat dalam pelayanan ibagas pagi on. Sonai age nasiam homa tim multimedia yang di bawah Jeffrey CS. Tarima kasih ma bani haganupan tanggung jawab na ibere hita bani tugas pelayananta bani minggu on. Teruslah melakukan yang baik, karena tidak ada yang sia-sia di hadapan Tuhan. Na mangihut, ulang lupa hita. Huria GKPS Bekasi, sahali nai hatahon hanami, ulang lupa hita. Bodari jam 7 malam, ilaksanahon hita do malam puji-pujian dalam rangka menyambut pesta olob-olob Resort GKPS Bekasi. Janah malam puji-pujian akan dilaksanakan secara live streaming yang bisa kita saksikan melalui Facebook atau YouTube. Arap uhur nami, riap ma hita mangolobhon pestanta on, halani mardingat 117 tahun ma das Injil i tanoh Simalungun. Janah arap uhur nami, ase riap berpartisipasi hita pataridahkon malas ni uhurta hubani Tuhan. Janah on ma homa sada panggalangan dana untuk melaksanakan program kerja GKPS Resort Bekasi. Tarima kasih ma, Tuhan Yesus memberkati. Horas hita tolu hali, riap mangkatahon hita horas tolu hali. Horas, horas, horas. Bai hata